Pam ti 'di dod 'ma? I weld y grŵp gorau yn Cymru. Pam wyt ti 'ma? O, i weld y grŵp gorau yn y byd, gwell na Leicester. Be chi'n mynd i wneud ar ôl iddyn nhw chwalu yn yr e? Pwy chi'n mynd i ddilyn wedyn? Wel, byw mewn gyda ysgofion yr grŵp Edward Heights, o gwrando ar y corddiad i'r gydre. Pawb sy'n edrych nôl ar gyfnod ieuenctid yn tueddu i deimlo, wel, doedd am cyfnod tebyg iddo fe. Yn yr un pryd dwi'n siŵr bod yna gerrig milltir y gellid cyfeirio atyn nhw yn y 70au sydd wedi gwneud y canu roc i raddau beth o heddi. 15 mlynedd yn ôl, nath Edward H chwarae'n fyw am y tro cyntaf, gan ddechrau'r sy'n Roc Cymraeg o ddifri. Di'r rhaglen hon ddim am edrych yn ôl, ond ceisio dangos beth sydd wedi digwydd, ac yn bwysicach fydd, pa ffordd mae'r sy'n yn mynd rwan. Oedd hynny'n sy'n well, dwi'n meddwl. Oedd fwy o bobl i fewn o amser hynny. Wel, dyna'n byd, actually, yn o'i le efo 70au, am bod oedd o'n amser eitha tasteless anyway, so oedd y grwpiau yn ffitio fewn yn neis, ond oedd yn ffitio i fewn i amser nhw, ac yn ei amser nhw oedd nhw'n dda iawn. Fysyn nhw ddim yn sefyll fyny amser wwan. Dechrau cychwyn, doedd am llawer o grwpiau ar fynd, a wedyn, wrth gwrs, mi oedd Edward Heights ar y sîn, a mi wnaeth bethau ddatblygu'n ofnadwy. O'n i'n teimlo wedyn i fyny i'r 80au cynnar. Ac wedyn yn teimlad bod pethau marw allan. Wel, mae'r gynulleidfa wedi diflannu, wrth gwrs. Yndi. Hefyd, does dim croesdoriad y grwpiau. Mae'r grwpiau i gyd yn perthyn i'r alternative neu'r underground os ti'n fain. Ond os ei diwledydd eraill, ti'n cael bob math o grwpiau, mae croeso iddyn nhw. Mae wedi ymddangos yng Nghymru nawr, os dim lle i unrhyw grŵp roc dros 50. Heb sôn am glywed barn y rhai sy'n ymwneud â'r peth, trefnwyd arolwg annibynnol ar deimladau y Cymru ifanc ar y hyn sy'n digwydd. Mae'n yfantiau gwell o gwmpas hwn, neu mor dda be oedd o gwmpas yn dechrau'r 80au, jyst does am gymaint o ddiddordeb, de. Dwi'n gweld bod lot o hiwmor rhywun mas o'r byd pop. Mae lot o'r grwpiau nwy, heb enwi grŵp, beth ni'n wadau gyda grŵp tanau arol, allai di dweud. A fe nhw ddim yn... Oedd ddim lot o hiwmor yn perthyn i'r baned, wedi ni'n cerdded mewn na. Jarman mafia brodyr y Edward H blessed little socks di wneud beth o'n i'n neud. Sa pawb, sa nhw'n reifio amdano fe, ti'n meddwl, the sun would shine out there. Dwi'n hollol ffyddiog, mae yna fonia arbennig yng Nghymru. Hynny yw, da ni'n sôn enghraifft, sôn am grwpiau. Ond yna gant o grwpiau allan ni wedi cynnwys ar y funud, allan ni gynnwys ar y funud ar y sianel. Mae yna beth o ddawn yna. Felly, dyma olwg ar bob agwedd o'r sy'n. Sy'n Roc Cymraeg heb di heiddi cefnogaeth neu support gan gan neb, cos mae'r safon y grwpiau wedi bod mor wael. Pam ddylen ni bob tro'n mynd yn ôl atyn nhw a cymryd nhw fel rhyw fath o rhywbeth i gyrraedd, lle mae wedi newid yn hollol o'n. Mae wedi newid yn llwyr y byd Roc Cymraeg. Wrth gwrs, does na'm sy'n heb grwpiau. Felly, beth yw sefyllfa'r rheini dyddi yma? Mae llawer iawn o grwpiau newydd wedi dod ar y sy'n roc nawr, ond dal eisiau mwy sylw i'r grwpiau newydd, credu. Wel, mae yna lot o grwpiau newydd wedi dechrau'n ddiweddar, ond mae'n lot well na oedd hi'n arfer bod. Rhan fwy o bobl ifanc yn gwmpas yr ardal yma. Sa bod nhw'n coleg maen nhw'n gwybod am grwpiau Cymraeg. Ystadegau'n dweud bod yna fwy o grwpiau wwan na sydd wedi bod ers blynyddoedd. Mae'n hynod gwneud goelio hynny rwsyd ers wel, o beth dwi'n glwad ac yn weld ac yn ddarllen papur, does am gymaint o hynny o ddawnsfeydd. Mwy o grwpiau o bosib heddiw nag a fi erioed o'r blaen. Mae yna rhwng 100 a 200 o grwpiau yn canu dyddi yma. Lot, de. Mwy nag erioed yn bendant. Ond dwi'n dal i ddod nôl at y ffaith yn bod ni yn chwarae i gynulleidfa rhy fach. Yn ytrach na gael gweud 5 grŵp ar y brig, fel bando, fel Edward Heights, fel cwbl o bands eraill. Beth sydd ti nawr yw
byddu 20 o bandi ar y brig. A lot mwy o llefydd y bandiau gallu ware. Diddordeb mewn bands da, ac yn y dramor, ti'n meddwl, allu di ddod o America, Australia, Cymru, Lloegr, Llydaw, ac os ti'n band da, mae'n cymryd diddordeb. A dydy'r iaith ddim actually yn golygu rhyw automatic ysdi bod pawb yn wedi gymryd diddordeb. Wedi dweud hynna, obviously, mae canu Gymraeg yn hynod o bwysig. Dyna pam dyn ni'n neud o. Ydy gormod o'r grwpiau ma'n danddearol? Maen nhw'n tanddearol oherwydd maen nhw wedi cael ei anwybyddu. Maen nhw ddim yn cael y cefnogaeth na'r sylw sydd yn haeddiannol iddyn nhw. Felly, mae'n cael ei ystyried yn danddearol. A dydw i ddim yn credu chwaith i fod o'n anarchaeth yn yr ystyr bod nifer fawr o grwpiau yma yn chwarae am resymau cerddorol neu oherwydd bod nhw isio deud rhywbeth ac yn defnyddio'r cerddoriaeth fel cyfrwng i ddeud hynny. Bod yna lot fawr o fwrlwm yn ymwneud tanddearol. Ac falle beth sydd wedi digwydd ydy bod y grwpiau tanddearol yma rwan wedi dod yn grŵp mainstream yng Nghymru, a grwpiau sy'n chwarae stwff mwyaf poblogaidd, fwy ysgan falle, wedi mynd yn grwpiau ymylol. Mae'n lot o ddiddordeb fel wedi codi wisg pobl di Gymraeg o'r Rhondda, a ni'n cael bysys dod o'r Rhondda, a jyst dydy'r Steddfod yng Nghas Newydd, dydy'r nosweithio fan hyn, dydy'r nosweithio yng Nghlwybor, a grŵp Mae'r rhai o Gaerdydd yn dod i Gymraeg. Mae'n ddiddordeb mawr, achos bod i'n meddwl y rheswm am hynny ydy bod chi'n medru cymharu rwan y grwpiau Cymraeg efo grwpiau Saesneg. Dwi'n cael yr argraff hwn lle mae lot o bobl meddwl o i'r fath o joc ydy o, Ie. Ysdi ag o am hwyl be am wneud hyn lle, a dwi'n just mynd, ti'n modd, ar llwywan ac yn ei ryw dwrw ofnadwy beth, ti'n modd. Mae unrhyw un sy'n gweud bod nhw'n rhywbeth hollol newydd erbyn nawr yn siarad blol. Chos chi gallu gweld dylanwad ar unrhyw grŵp wedi beth. Cofiwn i, dion a ferwad aision 1973 cyn i ti anghofio fi briod a fi. Cymeron ni tynol tywyll, a maen nhw wedi cael eu dylan mae'r sŵn yn debyg iawn, wrth gwrs, i Smiths, a maen nhw gyda'r 60au. Beth sy'n digwydd wwan i fod wedi digwydd 8-10 mlynedd yn ôl yn lle. A mae pobl yma'r cynulleidfa Gymraeg yn meddwl bod nhw'n trendy wwan. Dwi'n meddwl bod lot o grwpiau ar hyn o bryd yn dipyn mwy agored i symud yn bellach na roedden ni, gweda, yn cenedlaeth ni, felly. Mae ymrwymiad rhan fwyaf o'r grwpiau heddiw a'r rhan fwyaf o'r cerddorion ifanc yma yn aruthrol. Mae'r rhai o'n nhw yn ymddangos i mi fel pe bai nhw'n credu mai nhw wedi'r ateb i'r byd pop Cymraeg. A bod popeth a fi o'r blaen yn gachu. Pwy sy'n gyfrifol am y ffigurau yna? Predictable iawn. Does am llawer wedi newid, nag oes? Mae'r hen enwau'n yn dal i tir ac yn syndod mawr i ni o byd i gilydd. Ond gyda bod yna gyfrifoldeb arno ni fel cyfryngau i wneud yn siŵr bod ni ddim yn mynd i ddibynnu ar yr hen enwau. Ond wedi dweud hynny, y mater o gydbwysedd eto, os ydy'r bobl adre eisiau clywed a gweld yr hen enwau, mae rhaid rhoi lle i'r rheini hefyd. O'n i bod amser yn teimlo bod, os oedden ni i ddatblygu Roc Cymraeg, bod angen i bobl, os nag mae'n gwyboliaeth yna fo, o leia beidio bod allan o'i pocad. A felly, os oedden ni'n ddenu cerddorion da i gymryd rhan yn y byd Roc Cymraeg, bod angen o leia rhannu yr gacen yn deg, felly. Bod gen ti bobl sy'n gwneud fast buck yn bob man. Ond fi'n credu, beth, o'n i falle blynedd yn ôl defnyddio ser, 10 mlynedd yn ôl, o'n i bai am ser, bydde ddim single i cael ei wneud. Dwi'n meddwl bod ti'n
bob grwpiau, fel pob un arall, maen nhw wrth mynd ar y teli i gael arian da, oherwydd bod yn arian MU. A os ydy yn cael ei wario ar greu fwy o gynnyrch, mae hwnna beth iach, sy'n ni'n meddwl. Da ni ar y funud yn chwarae lot o gigs am ddim yn mwyn dangos yn hynny. Ond pan da ni yn cael yn talu, dio ddim o gwbl bron iawn. Neud noson wrach yn ymlaen tan 1 o'clock, bydd eisiau disgo ddechrau wrach 8, a'r grŵp wrach ma'n chwarae ryw awr. A lle o ni'n mynd adra wrach efo rhyw 5:20 hanyd. Ta 3 awr a grŵp yn cael yn agos i 20 punt jyst am awr yma. Un peth ydy gael lot o grwpiau da, ond lle maen nhw gyd yn chwarae dyddi yma, a pwy sy'n mynd i gweld nhw? Ydyn nhw'n heidion i miloedd? Mae diffyg nifer o trefnwyr te, achos amser ni'n dechrau, we tan y bont yn mynd, we Dixieland yn Ryl, we Plas Coch, we Blaen Dyffryn, ti siarad ti'r canolfannau yna i gyd wedi mynd, ti'n gwybod? Rwy'n bod yn trefnu cyngherdau gytre ers rhai blynydde, mae'n siomedig ar rhan fwyaf weithiau. Ie. Achos ni ffindo bod kids ysgol ddim ddiddordeb yn Werwyr yn gael lle organig gyda canu Roc Cymraeg. Maen nhw wedi, dim bod y diddordeb yn y 70au chwaith. Felly mae safon yn y cwestiwn, dwi'n credu bod y safon at ei gilydd wedi codi. A falle mae tristwch y sefyllfa yw o be allwn ni weld, yn sicr o ran nosweithiau, a beth sy'n digwydd ar draws gwlad, yw bod y gynulleidfa chydig bach ar ei lawr, tra bod y safon yn codi. Does dim digon o gigs i gael. Ni falle feddwl, ond sy'n ni'n mynd i'n hen, ond does dim byd i gael. Mae'n dda bod Cymdeithas yr Iaith ac yn cybyr lle yn trefnu gigs, ond mae rhaid i bobl eraill trefnu hefyd i gynulleidfa newydd. Adeg hynny, mi oedd y sefyllfa holl wahanol, oedd rhywun yn meddwl mewn terma o gael 300 ar noson gyffredin a i fyny at 1000 neu allan yn y Steddfod sôn am i fyny at 2000. Ond mae'r sefyllfa wedi newid, nid o'n i'n rhydwydd ar gwaith. Dos y bellach yn grwpiau mawr. A mae'n beth eitha braf a dos yn grwpiau mawr. Ydy mae'n gigs rwan lle mae'n 6-7 grŵp i'w chwarae, a swn i'n dweud hynna lot iachach. Gynnwch chi un dawns yng Nghorwen bob hyn a hyn, lle o'na o lle pact, ond ar y llaw arall rwan, mae gynnwch chi lot o ddawnsfeydd mewn llefydd gwbl wahanol, llefydd o Cas Newydd, Wrecsam, Wyddgrug, bob math o lefydd yn cael eu cynnal. Iawn yn ymwneud pact, ond mae yna grwpiau sy'n chwarae yna, grwpiau sydd wedi ffurfio yn ei ardaloedd lleol, grwpiau sydd wedi wirionedd ddiddordeb mewn canu'n Gymraeg, a mae yna gymaint fwy o grwpiau rwan o god yn y 70au, a sy'n ei ddefnyddio lot gwell. Iawn, ond sut mae hi yn yr ardaloedd Cymraeg? Mae yna gig wedi bod yn ganolfan Port, canolfan Nefyn, rhai'r ysgolion, a ti'n cael cannoedd yn troi fyny. Ond os da ni, dweud bod ti'n cael grŵp fel Anwen sy'n wedi chwarae'n fel Glyn Ceiriog, lle sy'r un band arall wedi bod, ti'n mynd i gael cannoedd. Da ni'n chwarae tu hwnt i ganolfannau traddodiadol, ti'n mynd, Cymraeg. Mae un clwb o'r enw Clwb Sgwar, Square Club, a lle mae pobl Saesneg yn mynd, a mae grwpiau Cymraeg yn chwarae fyna, a mae llawer o dilynwyr grwpiau fel Tant yn Saesneg, a llawer o grwpiau eraill hefyd, a maen nhw'n dod yn llawer mwy ymwybodol o'r sîn Gymraeg. Dwi'n credu bod y nifer o nosweithiau sy'n cael ei gynnal yn llawn mor uchel a beth oedd o'n y gorffennol. Ond bod natur cerddoriaeth wedi newid a natur y grwpiau sydd yn cynnig y cerddoriaeth a hefyd natur gynulleidfa. Dos gynnoch chi ddim yn y byd Angl-Americanaidd chwaith un math o gerddoriaeth ar gyfer pobl yn ei arddegau erbyn hyn. Mae gennych chi amrediad eang o gerddoriaeth ac felly gewch chi pobl yn syrthio i carfannau. Rhai bobl yn licio un math o gerddoriaeth, pobl arall yn licio math arall gerddoriaeth. Felly mae'n anoddach, dwi'n credu, i drefnu gwyliau mawr iawn, ac o bosib bod o yn fwyaf real i drefnu gwyliau mawr iawn. Wyt ti eisiau 12 gig y blwyddyn i 500 o bobl, a felly yr un pobl, fel oedd yn digwydd blynyddoedd yn ôl, yr un gwynebau ti'n gweld yn y cyngerddau, o fwy o'n i na felly, ond yr un rai o ti'n gweld yn Corwen a o ti'n gweld yn Pontyfyndiger. Neu oedd beth iachach bod grwpiau'n chwarae'n amlach, ond i lai o bobl. Dwi'n teimlo'n gyffredinol am bod na ddim digon o drefnwyr gigs tu allan yn y bon yng Nghymru.
a bod yna ddiffyg fel yna. Mae yna lot fawr o ryw ddawnsfeydd bychan a cynulleidfa bychan yn mynd i hwnna. Does am llawer o'r cyngerddau mawr mae'n cael ei cynnal. Dwi'n meddwl bod yn beth da bod ni'n cael pethau reit fach fel un, achos maen nhw'n gyson, maen nhw'n rhad, maen lot o grwpiau da yn chwarae, a felly mae pobl yn medru cymdeithasu yn weddol reolaidd wedyn trwy gyfrwng Gymraeg. Waethon ni beidio cael sy'n fyw Gymraeg heb y gwerthiant a recordia. Sut mae'r byd roc yn cystadlu fo'r sy'n engl Americanaidd? Does dim llawer o leddi yn yr ardal yma i gael tap Cymraeg. Yn Gyfyrddin, dim ond siop y Pendan, ac yn Llanelli, siop y Werin. Ond ar wahân i ni, does yna ddim lle fel os ydych chi eisiau tap Saesneg, fellwch chi mewn i Woolworths, Smiths, Boots, unrhyw le. Cael cerddoriaeth roc mewn pethau fel siopau Cymraeg, tra fi'n mynd i siop Gymraeg, a mae yw gerddoriaeth cerdant pethau, wel, dwi pob methu neithiwr dweud, dim yn good press yn credu. Singles yn y mas, cassettes yn y mas, chi'n ffili prynu nhw mewn rhai siopau. So chi'n gwybod pwy sy'n mewn grwpiau, mae rhyw single yn y mas, sy'n byd ar y clawr i weid pwy sy'n bore beth, sy'n llun. Mae'n gwerthu pethau fel anrefn ar cyrff, ond wedyn mae grwpiau newydd yn dod allan neu tapiau, dyn ddim ar gael o gwbl, dim ond wrth y grwpiau. O'r unig lle di cyngherddi. O'n i bai am y Spillers yn gwerthu record i'w tant a recordio fel Mafia a pethau fel yna. Fysa o'n haws cael nhw i siopa bach, specialist fatha Cob, de yn Mangor. A siopa fel yna mewn trefydd sydd just yn gwerthu records a maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n neud. Lew fatha Smiths a llefydd, fysa nhw'n gwybod beth maen nhw'n neud. Dyn ni yn gwerthu drwy ambell i siop HMV, dyn ni yn gwerthu drwy ambell i siop Boots, dyn ni yn gwerthu drwy nifer o siopau tu allan i'r cylch y siopau Gymraeg. Ond y broblem efo'r siopau cadw yma ydy bod nhw'n prynu'n ganolog. Enghraifft Woolworths, maen nhw'n prynu drwy Linden. Mae dosbarthu recordia, os dyn nhw'n mynd i wneud record, mae eisiau, os di gymaint o bobl posib brynu o. Felly, dyn ni'n dosbarthu siopau Cymraeg. Mae yna Gymru cartel sy'n dosbarthu nhw i siopa records fel Cob trwy Brydain, Ewrop, America ar ystod byd. Dwi'n meddwl bod yn beth da bod yna fwy o gynnyrch yn dod o wahanol fanne. Dwi'n meddwl bod sefyllfa Monopoly, gweda bod un cwmni ydyti, falle, ar un adeg, falle, dim ond sain ydyti, a falle un cwmni annibynnol yn cystadlu efo nhw. Dwi'n meddwl bod tyfiant o labeli fel ofn a fel angst a bethau yn beth da. Mae unrhyw gystadleuaeth gobeithio yn gwella pethau, yn fwy o bethau mas o pethau. Ond dwi'n meddwl bod yna le bosib i label recordiau proffesiynol. Mae sain wedi methu recordiau roc. Bellach maen nhw'n newid i recordio dosbarth canol ffordd mwy o pelio at gynulleidfa yna. Iawn, oce. Cymella fod nhw'n gadael byd roc felly i'r bobl eraill. Ni newydd prynu studio 24 track, ti'n modd. A mae'n amosib cynnal studio o'r safon na gyda grwpiau roc, ti'n modd, achos sy'n mae'r arian yn troi rownd yn diw'n Cymraeg nhw. Os y grwpiau Cymraeg yn cael cyhoeddusrwydd, rwy'n siŵr byddai'r recordiau yn cael ei gwerthu fel tangwyllt, achos mae cerddoriaeth da gyda nhw. Dim ond bod eisiau i'r byd cael clywed e.
Un o'r pethau nath ddigwydd yn yr 80au oedd bod yna newid yn y cyfeiriad cerddorol. Yn yr ystyr bod yna gynulleidfa newydd yn bodoli yn yr 80au. Gynulleidfa yn 20 ac yn 30au. Nath y cyfrwng symud i fodloni'r gynulleidfa yna. Ond trwy gwneud hynny, nath anwybyddu y cyfrwng bwysicaf lle mae gyroriaeth yn y cwestiwn, sef y pobl yn 'u arddegau. A beth sydd yn digwydd nawr, dwi'n credu, yw bod cyfrwng Radio Cymru mwy na heb yn hollol amerthnasol i'r mwyafrif llethol o bobl ifanc yng Nghymru. So yn gwrando ar Radio Cymraeg o gwbl, ond Radio 1 fe mae pob yn gwrando ar Radio 1 i glifod ar fel grwpiau Saesneg. Unigolion sy'n ymwneud yr ymdrech o fewn y cyfryngau, dwi'n meddwl allan yna ddigon o gefnogaeth. Rhedeg hynny na rwan gan y rhai sy'n penderfynu patrwm y rhaglenni ac yn y blaen. Ar hyn o bryd, chydig iawn sy'n ei i bobl ifanc ar y radio er enghraifft. Ydy'r criw ifanc isio gwrando ar y radio? Mae'n bwysig anodd achos cael bobl i ymateb weithiau i raglenni ieuenctid yn anoddach am ryw reswm neu cael nhw i ymateb i raglenni mwy canol y ffordd. Mae rhaid i chi gael adron rhaglenni ieuenctid, sef be mae Gymdeithas yr Iaith yn gyrchu dros efo, bod chi'n cael corff o bobl efo gwir ddiddordeb yn beth maen nhw'n wneud, sy'n fodlon mynd allan a gofyn i bobl. So, neb i ddod ata fi neu unrhyw un o'n ffrindiau blaen a gofyn o beth sy'ch chi licio glywed ar y radio. Mae'n dweud syniadau bach nhw i hunan. Wel, fyddai'n gwrando ar bambŵ, yw'r unig beth fyddai'n gwrando ar. Na bambŵ yw'r unig beth, ond di hwnnw ddim o'r gres o hynny, ffaith. So, ddylia fo fod yn fwy at bobl ifanc lle mae o. Dwi'n gwrando ar bambŵ weithiau, ond dim byd arall anna i'r ifanc o gwbl. Bambŵ'n oce, so'n hoffi'r pobl sy'n presentio hwnnw llawer. Yn nhw'n rhy hen a rhy obsesg fe hunan yn meddwl. Mae pawb yn disgwyl bambŵ i wneud y gwaith i gyd. Mae gorau chwarae ar pob fath o music, so mae pawb yn disgwyl gormod o un program, dylen fod mwy. Gwrando ar bambŵ ydw, os dwi'n deffo. Yna'n fe, dwi'n offi yna. A beth sgan y bib i ddeud? Y broblem fwy, wrth gwrs, fel gydag unrhyw raglen unigol yw presio pawb. Mae yna bobl allan fyna sy'n eisiau clywed Hugh Chiswell a Geryr Wen a Geraint Griffiths. Mae yna garfan yr un mor llafar, eisiau clywed dim byd ond Eirin Peryglus datblygu ar anref. Felly mater o gio gadw rhyw fath o gydbwysedd yw'r broblem. Bambŵ, bore Sadwrn. Yr unig rhaglen i pobl ifanc yw bambŵ, a ddim yn bore dydd Sadwrn, dim byd arall o gwbl. Dwi'n meddwl, dyle y leia fod un rhaglen i bobl ifanc bob nos, neu bob dydd. Dwi'n meddwl, dos ar llawr yn byd, jyst peth na'r dydd Sadwrn. Ddylen nhw gael 2 awr bob bore dydd Sadwrn a awr bob noson, dydwch. Os da'n ffeindio bod bambŵ, mae'n amser anghyfleus iawn, achos dwi'n jyst anghofio amdano fo ar dydd Sadwrn o pethau eraill ar eich meddwl chi'n dys na. Dwi'n credu bod ni'n ymwybodol o feirniadaeth. Y broblem fwyaf sydd, wrth gwrs wrth trio delio â chynulleidfa ifanc yw sylweddoli pryd yw'r adeg orau i ddarlledu. Ac ar hyn o bryd, ni yn edrych ar posibilrwydd falle o newid y patrwm yna. Gobaith o lai-un. Mae'r hwyl yn bwrw pawb, mae'r hwyl yn bwrw. A beth sgan y pethau iaith yma sy'n gwneud cymaint o dwrw i gynnig? Mae angen adran ieuenctid ar gyfer Radio Cymru. Mae angen pobl i weithio llawn amser i ennill gynulleidfa yma. Lle mae rhywun yn cael gwybod am y grwpiau, y gigs a'r tapiau? Mi o'n i'n cael ynghyflogi yn llawn amser gan y Cymro ac mi o'n i'n cael canolbwyntio ar y byd adloniant. Mi oedd na ddigon yn digwydd ac mi o'n i'n cael cyfle felly adlewyrchu'r hyn oedd yn digwydd. O'n i'n ceisio adlewyrchu y bywyd a'r egni creadigol oedd yn digwydd ar y pryd. Adeg hynny mi oedd y Cymro neu tudalennau adloniant y Cymro. Un o'r pethau cyntaf, cyn mi ymuno'r Cymro'n hyn, mi oedd un o'r pethau cyntaf ni'n troi ato. Oedd o ryw feibl i mi a nifer o'n bobl yn yr un cenedlaeth â mi. Fath o pobl yn cytuno beth ni'n dweud, dwi'n derbyn hynny. Ond ffordd nhw'n gweld os neb all wneud, a sy'n ni'n grŵp, lle well dwi'n cael rhyw fath feirniadaeth mas be mae fel, dim yn bod rhywbeth yna. Wel, na'n ffodus lle mae'r Cymro wedi dirywio ofnadwy yn y blynyddoedd ola, mae'n dwi'n hyn i'n brynu o wan, lle. Ac dwi'n bod, paent o bobl ifanc sy'n ei ddarllen o lle, ne.
Os bydde cylchgrawn resymol yn dod allan, rwy'n siŵr bydd hwnna'n hybu y gwerthiant hefyd, ond cymharwch chi cylchgronau pop fel Smash Hits a Number 1 i cylchgronau. Maen nhw'n blaen iawn a does dim byd yna i denu llygad person i bigo'r cylchgrawn off y silff a'i ddarllen. Wel, yn yr Eisteddfod fi'n prynu cylchgronau, ond sa'n mynd mewn i siop o prynu rei. Mae angen cylchgrawn sy'n gael ei wneud yn proffesiynol. Bach teledu, dim bach y cerddoriaeth Saesneg hefyd. Mae yna ddigon o fandio o gwmpas a digon o bandio yn dechrau i fedru llenwi cylchgrawn fel yna, Mae yna ddigon o bethau'n digwydd, rili. Wel, mae yna nifer o fanzines sy'n gael. Mae yna un yn yr ardal yma di Don Deryn, sy'n cael ei wneud gen Ffederasiwn Myfyrwyr Ysgolion Morgannwg. Mae yna Leo, o mae yna dyn ni'n faint o fanzines ar gael rwan drwy Gymru. Fi'n gallu Llnych, yn gennych chi Defaid, ond bob math o rei. Mae rhain yn dod allan reit gyson a pobl ifanc sy'n gyfrifol amdano fel syniadau nhw sy'n mynd mewn iddo fo. A maen nhw'n creu beth maen nhw'n gwybod mae pobl ifanc eisiau darllen yno fo. Os i ni eisiau cael cylchgrawn Gymraeg, mae rhaid ni gynhyrchu'n hunain. Fel bobl ifanc, does na ddim modd, does na marian yn dod fewn i ddiwydiant i gael cylchgrawn Gymraeg cenedlaethol, jyst cylchgrawnau bach. Iawn mynd ati gynhyrchu fanzines. Fanzines yn iawn yn ei lle. Be mae problema? Gwendid efo'r fanzines yma wrth gwrs, yw bod nhw'n pethau sydd yn tueddu i fod yn dymor byr. Mae bobl yn chwythu bloc ar ôl 2 neu 3 prifin ac yna maen nhw'n diflannu. Ond dwi yn credu bod yna gwendid oherwydd nad oes gynnon ni cylchgrawn cenedlaethol. Sgrech olwch. Cofio hwn. Wisgrech yn mwy ferniadol lle na y fanzines heddi, Fydde mwy ferniadol o'r gig neu o'r perfformiad y fydde, sy'n beth dda mewn ffordd. Cofo sgrech ddim help chwaith yna ddo. Gyfer rai blynydde nôl, oedd Glyn Tom yn cwyno bod oedd sgrech yn dderbyn arian y gwbl. Ond yn leid lot o waith, a nhw ddim yn cael cefnogaeth wrth y CGK neu neb. Oes yna obaith yn y maes yma, do? Yna flwyddyn newydd ymlaen, mi fyddwn ni'n neud sothach bob mis felly, ynde. Mae'r berthynas rhwng y byd roc a'r bocs wedi bod yn un tymhestlog ar hyd y blynyddoedd. Real bad vibes ar adegau. Da ni wedi cael 6 mlynedd o S4C bellach. Digon o roc ar y bocs. Pa effaith mae'r sianel wedi gael ar y sîn? I'r gwylio'r cyffredin sy'n gwachad Top of the Pops o greu whistle test fel ag oedd yn yr amser hynny. Tiwb, wired, rwan lle. Maen nhw'n gwylio'r hynny gyd, a maen nhw'n gwylio grwpiau Cymraeg yn cael ei dangos yn sal ar y teledu yng Nghymru. Maen nhw'n swnio'n sal a maen nhw'n edrych yn sal. Diolch yn golygu i bod nhw'n grwpiau sal o bell ffordd. Ond i Joe Blogg sy'n eista adra, maen nhw'n dweud hynny'n wel, dwi'n mynd i wario £2.50, wel, rhywun sy'n edrych fel hwnna, sy'n swnio fel hwnna, you've got to be joking, ti'n mo? Wedyn, mae cyfrifoldeb y cyfryngau yn anfarth, dwi'n credu, yn hynny o beth. A mae y cyfrifoldeb ar y cyfryngau, ers i S4C ddechrau, dros ladd y diddordeb eang iawn oedd yn y byd pop Cymraeg dan ddechrau'r 80au yn anferth.
Byswn i'n deud bod y gwendidau yn S4C yn amlwg, ond bod y cyfrwng ddim cweit mor bwysig. Fi wedi bod yn bles i fod yn hollol onest gyda unrhyw raglen roc sydd wedi bod mas. Fideo na'n wych, da iawn. Fel bod y styd, efo'r torri tir newydd, mae fe'n dal yn ddiflas. Mae eisiau lawer fwy i apelu i dynnu bobl ifanc i gwylio'r S4C. Da, mae fideo naw fi'n weithio'n dyn ôl. A mae eisiau lawer fwy i rhai rhywbeth fel Top of the Pops, os bydd e'n bosib. Rwy'n gwylio styd a fideo naw, pryd mynd yn ôl, ond dim byd arall. Cwsg, dan cynnwys! Dim! Cwsg! Licio fideo naw, ond mae grwpiau fel, mae rhaglen fel styd, yn licio gwybod. Mae grwpiau'n dda, ond mae'r cyflwynwyr yn patronising. Mae styd braidd yn wild er y gwir, so mae sketches yn ofnadwy. Anawd o gwylio hwnna. Mae fideo naw, mae hwnna'n iawn am darnau bach arty-farty. Fideo naw yn iawn, dwi'n licio speed. Cos mae'r grŵps fyw yn efo'n iawn, fel mae'r rest yn efo, o'n i mewn y grŵp, fath yn grŵp rhaid music oedd o fod. Dim! Cwsg! Dan cynnwys! Fideo naw yn ennill I blwy, ond be am bath eraill o fiwsig? Mae fideo naw wedi penderfynu beth di cynnig llidfa nhw, ond maen nhw'n mynd ar ôl hynna, maen nhw'n drin yn seriws. A fel hynna cael ei wneud efo'r rhagluni pop, cyfoes sy'n mynd ar ôl cynnig llidfa gwahanol, fel nhw gymryd o fwy serious hefyd. Rhaglen fel fideo naw, lle. Mi nath hwnna weithio, oherwydd bod gen y bobl oedd yn chynhyrchu hi. Ddiddordeb go iawn yn byd yn ymlaen, lle, yn y gerddoriaeth. Efo rhaglenni eraill sydd wedi bod o blaen, dwi'n gweld bod gen y pobl sy'n gyflwyno ac yn ei gynhyrchu. Gymaint o hynna, ddiddordeb go iawn yn beth sy'n digwydd, lle. Mae besion wan styd a fideo naw, mae ddau yna, ond o heno a Roc Cymraeg a'r rhaglenni oedd yn dod cyn hynna oedd yn well. Ar cyfryngau, mae rhaglenni dy fel fideo naw a styd a reini. Maen nhw'n reini fel rheol, beth nhw'n neud yw dod I mlaen y grwpiau mwy o trendy. I'n gwybod, mynd I gallu meddwl am. Felly, sdim lle wedyn am grwpiau roc trwm fel enghraifft. Mae reini mas, ac mae'n ddim yn y ffasiwn. Mae'r cyfryngau yn canolbwyntio ar grwpiau mwy taniarol, ti'n mwyn. So dwi'n meddwl dylai fod rhyw raglen sy'n cwmpasu popeth, ti'n mwyn. Y grwpiau taniarol a grwpiau fel ni sydd wedi mynd yn hir. Mae fideo naw, wrth gwrs, wedi cael lot fawr o sylw clodwiw am y gwaith clodwiw maen nhw wedi wneud, lle. Ond y peth ydy, dydw i'n wedi gweld ddim un grŵp ar fideo naw heblaw ceffyl pren oedd yn gwneud rhywbeth heblaw cerddoriaeth don newydd. Dwi'n meddwl bod yna gam wedi gwneud I lot o grwpiau gan y cyfryngau yn y gorffennol. A o'n i'n teimlo bod yn bryd I unioni'r cam yna. Mae yna ail gyfres o fideo daw yn dod. Byswn ni ddim yn derbyn. Mi roed sylw I grwpiau o'n i'n teimlo oedd yn heiddi sylw a oedd wedi cael ei enwybyddu. Da ni'n cynnig syniadau rhaglenni I S4C. Mae fyny nhw ddeithon ni pa fath o rhaglenni sy'n cael ei derbyn gen nhw. Fath o rhaglenni maen nhw isio. Doedd nhw ddim isio rhaglen just roc I gig yno ni. Felly dyna pam nath fel heno I ddechrau ni a wedyn styd. Lle mae dim cerddoriaeth oedd y prif amcan yn y rhaglenni yna. Grŵp trendi eraill. Yn sgydro da goran, mae Cymru'n galw gari trafan. Mae yma fe ddaeth yn fian. Mae angen mwy o raglenni
cerddoriaeth ar gyfer pobl ifanc ar S4C. Yn anffodus, da ni'n sôn am rhan fechan iawn o'r gynulleidfa, a fel mae pawb yn gwybod, nid y bedwaredd sianel ydyn ni, ond yr unig sianel yng Nghymru. Yn gyffredinol ac yn bersonol, fysa well gen i weld llawer mwy o raglenni ar gyfer yr oedran yna. Llawer mwy o raglenni cerddoriaeth efo amrywiaeth, a rydw i'n ymwybodol iawn, enghraifft o fideo 9, bod hwnna wedi mynd yn danddiarol iawn. Mae yna le i raglenni roc. Mae yna ddigon o grwpiau allan yna. Mae yna le i raglen fel Steed yn cael ei roi mwy lai drwy flwyddyn. Ochr yn ochr, fel fideo 9, mae'r ddwy raglen yn i bobl ifanc, ond os yna ddim rheswm nath y ddwy raglen ar redag ochr yn ochr drwy flwyddyn. O'n i'n meddwl neithiwr o'n i edrych ar fôn i fynwy, a oedd boen oedd yn canu ysbryd y nos arno fe. O'n i'n meddwl, o'n i mor... Ond yn bach yn ddiflas, o'n i'n meddwl, pas o'n i'n cael grwpiau newydd arno, mae wedi cael ei amser chymod. So mae'n cario ymlaen amdano fe. Iawn yn ei pryd, ond maen nhw wedi gorffen nawr. Rhaid nhw lawr i claddu nhw sy'n fawr i fi. Tonau'n llusgo cregyn arian, yn siffrwd yn ei lyfrau sydan. I o'n y byddi yno, barod i'm cysuro. Oes digon felly i bobl ifanc ar raglenni eraill? Mae yna le ella i gymysgu pethau fyny, lle enghraifft yn gyffredinol mae stwff canol y ffordd ar y sianel. Dydyn nhw byth yn dangos grwpiau eraill, enghraifft, fyswn i wrth y modd yn gweld tynod tywyll ar o fôn i fynwy. Dwi'n gweld dim rheswm o gwybod pam di hynny ddim yn bod. Ti'n cymryd sylw fo'n? Ar Channel 4, mae llawer, maen nhw'n gwneud llawer mwy pobl oedran ni. Dim lot ar S4C pobl oedran ni. Dwi'n yn watch a lot S4C, dim byd den i fi eto, really. Ganolbwyntio beth sy'n mynd ymlaen wwan os dyn sio iaith rhai, de, a geirio rhaglenni at pobl ifanc, cos nhw sy'n mynd i gadw iaith yn mynd, dim y pobl hen, maen nhw'n past it, de. Meddwl bod am biti mawr tai sianel, tai S4C yn mynd yn sianel canol y ffordd, canol oed, oherwydd dim dyna di'r dyfodol. Yn sicr mae'r sianel dwi'n meddwl yn cydnabod nag os nad dyn nhw'n neud rhywbeth fel yna, os nag ydyn nhw'n apelio at bobl ifanc. Wel, pwy fydd yn gwylio'r sianel? Hefyd, lycan ni weld llawer mwy o bobl yn sylweddoli, mae nid rhyw rodd gan ddiw yw'r sy'n canu pop Cymraeg, neu rhywbeth sy'n dod trwy'r post ar ôl prynu 10 paced o conflicts. Ond rhywbeth mae pobl wedi gweithio yn galed i sefydlu, ac mae'n cwered cymaint os nid mwy o waith i'w gynnal. Felly, da chi cefnogwch a dangoswch eich gwerthfawrogiad. Ti'n di newid na ddo, Sam? Iawn, ond i lle mae bob dim yn mynd? Bod y dyfodol yn mynd i fod yn ddall yn derwy, mae'n gymaint o grwpiau newydd. Ac rhyw ysbryd newydd rwysyd bod bobl yn mwynhau hynna'n lle, ac yn trefnu dawn sweidd ag ati. Mae'r cerddoriaeth byth wedi bod mor cryf, hwnna fi'n beth sy'n dda. Ond mae safona recordio ac wedi gwella gymaint yn ystod y blynyddoedd dwytha. Mae safona gen y grwpiau wedi codi hefyd. Felly, yn y bon, dwi'n meddwl, os dim yna ddyfodol disglair, mae yna ddigon o grwpiau sydd wedi fodlon trio allan yna. Fodlon trio technegau newydd. Mae yna lot o bobl yn trefnu pethau rwan. Mae lot o frwdfrydydd, mae lot o frwdfrydydd yn ymysg pobl ifanc. Mae nhw'n gweld bod yna rhywbeth yma iddyn nhw.
pobl yn fodlon trefnu nosweithiau yn wneud y cylchgrona a mae pobl eisiau wneud o. Ond lle yn ei well mewn ffordd ar sy'n roc Saesneg yw trwy cael gigs mae'n dod yn rhan o'r gymdeithas, so mae pobl yn dod i hoffi achos mae rhan o'n un o wydau. Wwan yn barod, cario mlaen i weithio a jyst tynnu hynna'n allan o'r 80au cynnar neu 70au. A jyst cario mlaen i weithio. Dwi'n meddwl lot o obaith i sy'n Cymraeg o gwbl, oles mae'r safon y cerdded a'r grwpiau yn cystal â safon pob dim arall sy'n gymlaen i'r byd. Mae angen rhwydwaith o gysylltiadau, deud wrth bobl beth sydd yn mynd ymlaen, a gael gydio yn y brwdfrydydd a raddfa cenedlaethol. Ac ar yr un pryd, mae angen rhywbeth o'r rhwydwaith dosbarthu. Dosbarthu gysetiau, dosbarthu recordiau, dosbarthu cylchgronau. Mae'n ddyletswydd yno ni gyd, teledu radio pawb, cyngor Celfyddydau hefyd dwi'n meddwl. Cwmni a recordiau, cylchgronau a phawb i ddod at yn gilydd i ddweud sut allwn ni roi cymorth i ddatblygu y byd yma. Ac mae'r rhaid ni gael y bobl canol yn yw'r trefnwyr. Pawb yn gadael nawr, ni yw'r unig rhai. Come now, lady, ddod â fi i weld y tylwyth teg. Ach a clywed cloc y dref, yn taro tair ar Mae jyst yn peth cyffroes gael bod yn rhan o cyfnod gorau byd Roc Cymraeg erioed am hynny, a bod ni'n gallu cyfrannu'n adeiladol i hwnna.